Эхэ газартам, эсэгэ дэлхэйдэм, буряад орондом, бууса тоонтодом буужа ерэбэш даа. Сагаан һарамнай, Сагаалганмнай, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Бурханай сэсэгээр бадаран бата, баяр жаргалнай хододоо тоборог, үбгэнэй наранай элшэ шэнги, үлгы нютагнай хэшэгээр дэлгэрэг. Аманай баян хэшэгһээ ашатан буян эдлэжэ, амидаралай ута зураанда амгалан ябахатнай болтогой. Нарата дэлхэйн хэшэгһээ наһанай тэжээл хүртэжэ, сагаан сэдьхэл сэдьхэжэ, сарюун ябахатнай болтогой. Хэзээдэшье буян ехэтэй, хэдыдэшье сагаан эдеэтэй, бадажа байһан зууладал хододоо гэрэл татажа, задаржа һууһан сэсэгтэл хаанашье шэмэг боложо, элүүр энхэ, хүхюун дорюун ябахамнай болтогой.